Felly, pa syniadau sydd gyda ni? Ble allan ni fynd ddydd Sul? Wel, mae yna gêm bêl-droed yn dre. Faint o gloch? Hanner awr 10. Chwaraeon, chwaraeon, chwaraeon. Chwaraeon ydy byd bechgyn. Rydyn ni o hyd yn mynd i weld gêm neu mynd i fowlio deg. Beth am wneud rhywbeth gwahanol? Dwi ddim yn dod i siopa. Dydy cerdded o gwmpas siopau mawr ar ddydd Sul ddim yn chwil. Beth am fynd i'r gêm yn gyntaf? Digon teg. Mae yna ffair ddillad chwaraeon yno cyn y gêm. Be am fynd yno am awr, yna fydd y gêm di gorffen erbyn 5. Dwi'n cytuno. Ond beth am fynd am fwyd wedyn? Wel, mae yna KFC gyferbyn ar stadiwm. Dydy bwyd cyflym fel KFC ddim yn iach. Dwi eisiau bwyta'n dda. Hefyd, mae fy mhenblwydd i ddydd Llun, felly mae dad wedi cynnig talu am ein bwyd ni. Bwyd pawb? Waw! Felly dim McDonald's na KFC. Mae tŷ bwyta Mexico wedi agor ger y castell. Ath ffrindiau Jack yn o'n oswener, ddydyn nhw fod yn wych. Beth amdani felly? Dwi erioed wedi cael bwyd Mexico. Bydd yn brofiad ac yn wahanol. A bydd dad yn talu bil. Mae'n swnio'n fendigedig yn fy marn i. Dwi'n hoffi bwyd fel tacos ac enchiladas, ond dwi eriod wedi blasu bwyd mewn tŷ bwyta, mond mewn bocs o Tesco's. Wel, mae bwyd Mexico i fod yn iach. Mae'n llawn spices, ond mae yna ddigon o ddewis ar y fwydlen yn ôl ffrindiau Jack. Wel, rydyn ni'n cael bwyd India a China yn aml. Bydd hwn yn wahanol. Felly, ffair ddillad chwaraeon, gêm bêl-droed a tŷ bwyta cyffroes. Gret, dwi'n edrych ymlaen. Mae dydd Sul yn gallu bod yn ddiflas, ond bydd dydd Sul nesaf yn wych. Yn bendant. Felly, pa syniadau sydd gyda ni? Ble allan ni fynd ddydd Sul? Wel, mae yna gêm bêl-droed yn dre. Faint o gloch? Hanner awr 10. Chwaraeon, chwaraeon, chwaraeon. Chwaraeon ydy byd bechgyn. Rydyn ni o hyd yn mynd i weld gêm neu mynd i fowlio deg. Beth am wneud rhywbeth gwahanol? Dwi ddim yn dod i siopa. Dydy cerdded o gwmpas siopau mawr ar ddydd Sul ddim yn chwil. Beth am fynd i'r gêm yn gyntaf? Digon teg. Mae yna ffair ddillad chwaraeon yno cyn y gêm. Be am fynd yno am awr, yna fydd y gêm di gorffen erbyn 5. Dwi'n cytuno. Ond beth am fynd am fwyd wedyn? Wel, mae yna KFC gyferbyn ar stadiwm. Dydy bwyd cyflym fel KFC ddim yn iach. Dwi eisiau bwyta'n dda. Hefyd, mae fy mhenblwydd i ddydd Llun, felly mae dad wedi cynnig talu am ein bwyd ni. Bwyd pawb? Waw! Felly dim McDonald's na KFC. Mae tŷ bwyta Mexico wedi agor ger y castell. Ath ffrindiau Jack yn o'n oswener, ddydyn nhw fod yn wych. Beth amdani felly? Dwi erioed wedi cael bwyd Mexico. Bydd yn brofiad ac yn wahanol. A bydd dad yn talu bil. Mae'n swnio'n fendigedig yn fy marn i. Dwi'n hoffi bwyd fel tacos ac enchiladas, ond dwi eriod wedi blasu bwyd mewn tŷ bwyta, mond mewn bocs o Tesco's.
Wel, mae bwyd Mexico i fod yn iach. Mae'n llawn spices, ond mae yna ddigon o ddewis ar y fwdlen yn ôl ffrindiau Jack. Wel, rydyn ni'n cael bwyd India a China yn aml. Bydd hwn yn wahanol. Felly, ffair ddillad chwaraeon, gêm bêl droed a tŷ bwyta cyffroes. Gret, dwi'n edrych ymlaen. Mae dydd Sul yn gallu bod yn ddiflas, ond bydd dydd Sul nesaf yn wych. Yn bendant.